Ner mala kenyam ka nas diatin kontin barwani lingwaseme anda manduni shan kod nyam ne non ruashni an wala shan ka welkel ka paibangon ron kina dangro wudi jan dangro wudi dich dera ner mala bana ruacha ka tin tin kontin jekka konke konit kontilan nuääri tega tung man ken kor wan de lat kor dinan tama to gorno dong liriling no Menyam, chane ngaja guano kor jaten, re duaran kon nuääri, to kon karo tishush konantama. Nyoch, kan kor dan tuo. No. Kan kono ko kor dan le rode, yenu ngamenyam. Nuääri, gor jeno bana tok bana jela rodan. Tok ala shal ken wo tok bana rodan, la tok bukora ai, ano kon teke tong wante nakakon. Men yam de lari janana la nyoch jalari ko kokon ke chanada la piu la kene be big dor kon biken ke dak dakan goten kon to kontin la shin kon ke dor kon nyoch la ja kap ko chong de je kek ke de gwada na be piu bu ko yer ke ja darben namo ngay kon di aloroy ngay kona no nyoch la ja woike la tuka tele nyoch milartin ko kor runga kelio la tuka ke jan gwasa mo miche benone bana lok ka nyoch miche ben ja be lora ba la te kerech brejte bigatin jang bitel gwam madong de ka taltin ngodo bala tong la ka gorka piu la kana lojok piu la beka pintiang beka pin beka na chan akor beka tuk nyok ba changi nyocho ko ben ba den le ni jien gwa dan la mat de kon le ka higher ground ki mun mitanial mede na yitin yem la nurin tama ka gwa da dan en chipin te piu la kana jien special dawich na jien dawich ki gwada dan ti ka gwa pini bina jin bina ore chen bina ore tin ko jen telepiut ten nyoj bokule ben yo mi nyoj che nyolo yer bina nyogo jien kan war bu nyolo lo ke gwada dan e te ten la dawich so la kono wut kareo o dan mo wona are chen gwada na telepiu kan nyoj mi nyoj bichop mi nyoj lo yer bina nyogo jien bina nyolo gwada na piten lo kono guru kor pini so mnyo dan wo shikon de chuch ka kor gwa bar ka piu ko jan chandan piu te ka tin chang e kamo na chen kire ke bin bota ngodo ba de kon nyoko mirial kon ka la ke la ja lat ke la ja ga ka min shal ka daik so na me de kon ngaji no nyochi mu shi problem nyoch is never a problem ko de kon solved kada lo yerbo naturally cause te ken edun ko michi piuche benen den ka tot den bolo yer ka rolo ka tot den bolo yer ka jom ka mai den piu bi ketel bana nyolo gwada ne pitin balo gore ka ba tet ko makpin ba balari so na mo ngai connected so when me la natural disaster tell a problem it can occur jere ka has quick jere nyal medit and all that la kana talk no so you can be focused in along melody genene rik tin kontin latke ran ke tet rik latke ran ke tet iga rik tin latke akir me yadi tin laden wore joje dan en shush kan wore naga dan nakan wore akume kir me yadit SSPDF ken ne dialan kontin chari realika ke shar shikarudien jigano bikan wore biken kanak jere mangai kone tuogen tama ka jan gwata kontinene de kon ngaji no KTT chika natural disaster ke man made lat ke tet ko benwari bike chuch do banaka nwari me dia ngaji no nakake kodi nakake ko ken keneti bombom tugeke no tiken ka lwanki tiken ka bom so miliu ko right now right corner
liha dana me menaka kon ke jeme kum kir mi yadit de kon ngaje no che tuok lo rabang tuok ka misha design kon ngaj ni gwase dan mi che kor me che tuok je re weekend answer achiji Uganda UPDF ikana gorno beken nuer beken kanak karen nyali helicopter achikon ngaj me je tuok ke jen pai diok pai ngwan pai diej pai bakel pai baro pai badek jam to kona pai bangwan chikon ya lat ken di al chana kenen ano ti shari alika kir me yadit ko ban nuer be kanak che tega wano titi kan kwala cholo no let kanga let karan kakenen kon de kon focustin mana kon chi piu mana kon mundan ka dobdan naka kore duaran gwad mi kwa kon joitin kana ka kontin karen yale naka gat men en ram chaje ka nuer naka je no gwad mi mo wanka dul ke tej nuertin wana la nek kume kirmi yadit ki kume jani naka ke mena wakon ngay kone en korm je tuok la gwana kormi modong cha yat pin ba chwa kujo kan kujo but si korm dong ba benang ye yen innocent people kwai le book karen yale akume Uganda People Defense Force me cha ka kok wuri chalka me kir kan bol mail tai bike ke ngay kon AMD ne obi kan wer biken gatuk tai da na shiga dini jaka je ke 2013 kira muku kan le chole ne ken tai shiga ben kor ge biken wer ben ka je ke ci kor mo che ben bay ke ben bay ke so kana wagwa chere milet kan vengeance chere milet kan revenge yenta da na kana kon den parwe mi shiga mo la naga kon ka bo ti chibitu ke ci kon bo parwe ma changa do wona ka kar kon Koran men naga je joji je gwada dan titin chetama to kon larno ne kon dial kanin tam chigen te goro jika ken gwad dan chenkana de tijeno ka kor ni ni chop ko de kirun chop ko de ban te ka kem ga jamo te kon rei rol Ethiopia te kon ke Uganda te kon ke Kenya te kon gwad na dial and many point there re which ka so Sudan te IDP tetin la netin kon te children rock re dorten kon de ten chiket Juba United State Malakal anywhere te IDP camp tetin ten nuare ten gwad mo kene ite riang antama re nuare mi cha nuare cha ko displace de kon larno 90% tiken karo biji cam chui kenten telekon mi cham kana ko jano live no be declaration ba no kangane ku lami dan tamatin je ka kon magwa kangane ke nuare politician kene tin kontin tin je ka magwa they sit comfortable cham kon to go for foreign capital the share mannequin the chicken ganang dul gorka god kin man kin shenkan wirar ku gan waren konta tel shap ku kan shen refugee camp god me shaga displaced akir me yadit maybe yen mission na me akor gwan mete minindi na kone dialati tila nuare bana shush ke jamma ke bana tikara refugee camp kor gwan minindi bana shush ke jamma Guasmi, man, God, dong, shushkan. Toy karar, telekatech. De kon larno toy kare kore, toy kare pini, re chang. Telekon me chamkan. Chamkan mara, kerech. Dordan de kul feel comfortable thin, kide loidin kul teten, jojekaten. Katele melet kwar kena.
ku kwar ku kan le enjoy re dorin kon tigatin ku civiliani ku kan le liu neri kon la nuere ka bel ka kenitin ba an wo yen shar de gang ran wi jek duele te dore te ka kade te ka hoke be been displaced be George chu oiro don gwasme ko shenok jin te ka michari ka choja dan en sha inflicted ke men cha lat kan warin tam ga jan gwasme anu angum be yar ka generation dan te niam men generation te kontina murai kon ka kwimat ken on were namet tiena ling ramurai ni chianga no na tikemat manweri a very important la nyir yene la lug yene chol yene no ramamo ramijek gwan liaka liak chete ko jogna no na marodien liak te karami jene o te dial ke be ka radien a chite ke mugwa lanyeji lanyangak and all that jen chwale liako but when it come ko right corner about unity no nuere ke tike unity nuere ke tike mat mo chi ngo shelia ka chejak o gorge jeno chin nuere kan bili chuch you know nuere be kan ngaji no kangani way out a queen dien be ka we ka jamo be ka miet be kan jengne be ka doren be kan ladidi development be ben gwadan dien mat magwa mi kumi jisdo ko charian mat ka chajalat hoji kala du kemat no gwijeno ba jilyak ka ta dan tikji chol rodo no jin nationalist ko ba jino ko jor te jor mede jino forever ka logo neko ke jin nationalist point ramu chunga dore e chenga jo chunga dore jen ba kul ngaje no jera momo a patriot ke kuidore ba kul mat kenete ko kien but when telegitar gwa dan bitin teleji a region teleji united core dar kula gwade ya ngaje no tok lokeje an 18 kon tin logode na de ka wegwa ne di chal ka togo no jenne keje ka tok gwane jen ano de ne kai keje tama ba tok gwane jen che gwano jin bunong jen obunor ba kanek ba kula liem na mo chi mgwa man jak nuere ke chuje long gwaseme o nuere sharu den lok chikar ngaje no kana chikan changa nje no kangani ala jin mi shiro kuje no jinga ter gwala witin la chuje long ko kor gwan me ba no mulat kono nuere sharu den kuch yes sharu den kuch do bi sharu den kuch je jene kin nuere agor no ba jangaje no jeni chung kel ka nuere mite kel ka jor laro atowa chen che je bore jor bo ber gwinje no jor mi chit kanete to in sometime da ne puj bo no kada man mi chenen ke nyaman you know ka dong tere ne ton belaro kwajaja so mi chit kana mo jin mi tire na ke bi kuje no jinwar wa jin chi identity do chi jealous chiro kuje no jinga jin mi chiro kuje no jin worzi ke tikan luang yo de jeno che fail ka society namo che bomdu luangdu mandana de nuade ka loka je chabat ki doro majin bo e jik cast out ko jirami mom loko bi lar no jin war ke buraje lo jin war ram mo telingu teli luang teli jo and yet nuare la no karami mom liak rode mi shi right ka queen nuare jala kala jin jiramo go awa bit tel mo gwa manong mi chu neko kabiti wa no jen wo bune bu chuch gwa butok bu jalar na do bu dan de na on yam je ko riun en to wan gor ken motivation bi tik den bu kana kula nyok kam ko kana figure out no baka wedi brana ngaje no jen a words tirar bu ge no jen tele jelot chetik da ba che bi jigala meaningless sometime mi ran chaje gujen wotel mu to kaje la ro da bala da kujen wo nga chero bele gujen wo dunda gwaye bo gwen dung ra da dien go gwaye dien ngaje tamma negatin kon let kon ga sele support kam no kon odi
tilyak titenen wo ngaga mo bele nyurun so chana go ka other people ti kokien rei dor di ale kokien chungne to ko dorien ku karen support chunga kel medeka nago kana wi kel nyane men tiktok daro shal ken nepal tuoga pan ken pan kaje chicken politician ken ke kwar ken chicken ka duet chicken ka jo chicken ka wanga men parliament ken waga ke internet dien ka gaga social media kaka akwar te dar ken te sham ka wich ka chicken gorno bunarwach chicken goro bran be jor be youtube ba men jiga dan la roda ba jangach men mo chingwane chika kech ko chanyi ken jal chaka gak ko jenta de tin tama netin kontin riang kitin kontin cham kana chajo gorno te ne de rwach katin jer kon let ken ka community ku kan wi ku kan le cham ka do min jek kan chwa rwach atel jowdun milyan jenta dan let chetre nuere ba nuere tan dien mi ci kwance mi ja kwance je chebul rajan o de nuere dien da do de je so jen bene bu ka parwech just ka kwe kwan dek ni nuere karodien ariek dung me de kon example mo de ne jakan de kon kor mu gwana jendere de ne jeter mani netin kon ngi karodien o ke worzi ka pelken nuere ken pelken ke rerika de karodien ger wa example mo kana kolat karam mo len mi shora lut ka community waram mo la woni jen ka woni am woni jen ka mu we jeka yoro da mana ger medo balat tuka gwana jen ka kon e kon shal ka nuere atame me etam de rudan je keje de kon chonga je de kon mo gwana jen de kon kwaj tibu gwano ba kon nak kir me yadit ke kwi Dr. Machar reng Machar jena politician chirka politician tin koken ran ku de deserve no de ran chonga jakel but not when manakana ko ke che choice panyen wo banwer be ka dil tuk anwer tin kel gaje akan ko no ko le use ka yo ala yo ka very powerful long ka ta dan en la rode kare nwer but ken mutwogo no de wunwere no don de jakok abanwere ke be ke chenga jek be kala jor kudeke no kanedi talot wala gornje no de ke encourage ko do brande ko nyam ko je ko dor by the way ko dor de nwade ka ngaje no ka ngane de ko nyam de but chine ko shiga da abandon ko chaji mo ke yo abira idea ke chondien no bijabat ke amanta mo ka nganu wantene kanware mete ga janke jor to kokien te ka matama dong de ka dor top tin kokien mete ga rami mo mete ka kwak jamriem nuare ka te che mante ga kemba amma mo logo ne jeno bajo kwedan wo ete che mane ete ka erianga ke chunga ke kumke don jira mo la ne ga la kan te ka kemon ba me ram gu jeno completely ano che gu jeno che control che jealous so benega baganang winten konde ko gwarten especially kon la kwarteme gat ken dial tike ke East Africa te ke Ethiopia tike ke Uganda tike ke Kenya tike ke Rwanda tike wi dial ko kien gorkenten ko kan yur konen ko kan la ladan tame mission wari shiga tike resistant tikan kor tikana to gang karodian den chaja no ke ken ko la kan ngajen wona ne ba kona mo ba jo witodien yenta dan le roda murai kon ko den wadara gwa den wadara wonyam ade jag dialan kon tin tiam ko kon were de ko rodian woch chan raja go ne ta dan kel kon were gwane jen madan kel berik to wana long be ko woch ndo mo na jal goli bana gori jeno bana community dan bana je tot pin Ramadan en dong video dong de men le de lat ci gon tam tene lat ke jelong te la mala right ti ta ganes Nuer ke ta ganes kon lat ka gwas mi special tin kon lat kan online TV channel laden wo ngum nang giten na ma jaten o jin me ken rod moch
ka kel me ka me Nuer let ke Nuer la de ka je no kit te no to ndi lat ko Nuer be ka je no la ra gujin go malat karada dien a metalot but karama mo a very powerful words ka je but ke je dong der gujin o telalot but take a chong karaj ko betin kon lat ke be ka lat kano Nuer be ka woniam jin mu gujen wo ci dop tel mu gujin o longa kan Nuer me de lat moy rodo dor let ngwan katen len men dana lada len men dan lat karada dien mela na da jen gwata me o Nuer mi te tel rada dien mu gujin o bi la lada malado lediten o bi lwa bana be ka do ka je den anyok ala ngwane gar karodien win mon ci entaye wal ci ting ci rodien gar mena kon ba gor kon change ci nawo ke technology developments ano bana ngot ko mu kon kay jog win mon we ka nyam wana ke technology then bu kon la drug na rodan kontema I've seen it most of our young men mat kana kwang mas kani type teleka time katin godin kon de kan kalet karodian ka de kan kalet ka dorian ajan la ko la lar kan ojina you need to get married gor jeno be kwen ko be kula settle down be kula tedi be nyur chang agad ko ke shegdo be kula latika ka be doruba be kula latika ajana mone la gor mo de gudara kwen ka ja ko dong be te ko be te ka kar dong be woj bo be lele be chula deka but ka generation dan to kontine ne te wan charge gor no dong de rander tika gol agor nyeno be jalen wel joko kodi we jeno mo waje kapchong lo tenjin gwa kel ke tere ko ken la de simana go lo de jeshi bulon kalene but be ngaje no you are missing things maniam liak yarangu yaratan wan karan a chang baje nok balong in the long run bo la je we affect rate ko telele rek pan ano de ro do liak de miler mo de lat but ngada no dora me goreje awa mo kwa biul ke kach ke chang mi chodo lut ni chang da wi ajoje bo gwa da antenya na mo mediten but me mo gwa den la ko ne la ja po se ba be ja kan be ja kan mo gwa ba chentem we are fighting a good fight Nuer chardan mat that is the motto gen vision ana gor kone Nuer charro mat ke Nuer kel ana we woniam ko ba Nuer ba ka ger choje di de me to go batok ban doran bana jelat bu kontra agriculture bu kon ke infrastructure education hospital anything with the community down there just stand ban ka chulat kel but not when we are separated when telecom unity telecom mat ku kon drag na rodan down but most important of all ale liak jen yana ku di de me mi to kan tam ka generation dana yara kon ba jen Nuer cha ga bunang ne lam ne charno kan waran te karo fi camp take din with compare your life with them take do gwaye better than this kaka ne ko te ba ku dirun ka jina ngum ladim is better de kon good fight de kon a lot de kon kor mu gara chalga ter kor mu gara de kon lat ko de kon ne kon de kon ka motivate ko de ka let de ka tegdul gorka de kan ta dan win mon we ka de kan ngati especially technology to content to jo me mu gor no de nywa yakel ana kwa je lot kam jeni diala ko kena kon go de kan link ana biya tika ma ban yo je kala rodien chu je pro je no video no ko ken gwasmo report ni kin wesnen kon lan kalat gwasme be ka je gitin ana biya tika mal ko nyal pos kon dial bye bye